Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riame, nemai railangbe keramkeu zi 1, tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East state kecham cham Mizoram benai Manipur ge tingkai chibe guiwangbe benai tingkelung ze tingcheibe zaine desakkeube tingruibe gene ketumpui 10 chai di heraki zaine ziemmename bambe heki ramme ze tew nsia kam di de lei ze kacheu de lei. Nzenai kezingkeu zi 31 ntak mai ge. Zai North East state Manipur benai Mizoram ge tingsiabe gene Assam be bam kecham cham ge du deitau de lei ze kacheu de lei. Zai ketumpui 10 chai dibe tingsiabe gene Manipur, Moreh, Mizoram benai Tripura gu heramrai border ge bambe kelo Vanghmun kelo ge lei ze kacheu de lei. Tat tibe kam mai tingmui tingcheibe gene lei ze sa lei. Zaine North East state Mizoram Khawzawl District Lungtan kelo ge tingkai chibe guiwangbe gene nzenai ntak mai tingchua ge UPC me gu heraki kecheîna tew nsia ni de lei. Zaine mansapaume ne sa ze tingkai chibe guiwangbe gene ziemmename bambe heki zaine heraki tew nsia nibe ramme ze Mizoram ge East Tuipui ge, East Lungdar ge zaine Sialsak ge lei ze kacheu de lei. Zaine Aizawl City ge du kecheîna tingkai guiwangbe gene deitau lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Thoubal District Khongjom Sangaikong kelo ge du nzenai ntak mai tingchua nchat 10 aigumbi hige tingkai chibe guiwangbe tingrui nchi ze ruibe zaine tingcheibe gene ziemmename bambe heki tingkai ne gekie ze gui nsia ni lei ze acheu, zaine mâ himra linggai bibe ramme ze du gekie ze tew nsia ni zaine hekau na du chai de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Manipur Thoubal District Khongjom Sangaikong kelo ge tingsia ze kakleube wang kakdaibe ze Nagaland bordering Senapati District ge kakleube tingsia ze wang lube chang hezie 5 changge chuna ai Thoubal District ge wang kakdai de lei. Zaine North East state Manipur benai Mizoram District bebam kecham cham ge nzenai ntak mai tingchua ge tingkai chibe guiwangbe tingrui nchi ze ruibe zaine desakkeube gene ziemmename bambe heki gekie ze tew nsia ni ze chuna penui ki ngga ze lamui lei. Zaine Manipur Thoubal District ge tingkai chibe guiwangbe gene pebam sia pebam ge kelo lungme ki ramme za heki kelak ze gekie ze tingkai chibe ne guito ni zaine tew nsia ni lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram ge ting yi ra zaine sia ra hangge pie ze ning katinggeume India Meteorological Department, IMD me ne sa ze North East state bebam kecham cham Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Tripura zaine Mizoram ge wang rabe anui suage bambe keramkeu hezie 5 riâ tingsia ze tingrui ndu gu lei ze acheu, zaine Arunachal Pradesh ge du kebunkeu ze tingrui nchi sang ze nemai hemamai ge rui gu lei ze acheu, zaine Assam benai Meghalaya ge du tingrui nchi sang ze nemai hemamai ge rui gu lei ze kacheu lei. Zaine Assam benai Meghalaya ge anui Zeliangrongme lungme leine chi ra hangge anui Zeme gu samrang gene kechîngme ne sa ze tingrui keu mak ge kaha ze ra nto ra lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene nemai hemamai ge Assam benai Meghalaya zaine Arunachal Pradesh ge tingrui nchi sang ze rui ra hangge nting ra hang IMD me ne rang nto gaibe chai sui ze anui nting ra de lei. Tingruibe runne mak ze tingsiabe gene kecham cham tingkai gui ka'nchibe desak kedi kedi ngaikeu dau duibe ge du lamui lei. Chipau ziegene nting ra hangge rang gai de lei. Zaine North East Frontier Railways, NFR me ne mâtie mak ze Nagaland ge Tuli benai Dimapur kakge ziemmenam je pungbe gari tiebe passenger train ze tanrui ra hangge lat kai gu de lei ze kacheu de lei. Zai Tuli benai Dimapur kakge passenger train ziemmenam je pungbe gari tiebe tat ra hangge lat kai rabe hanggene chuna tat heda pie ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge politician ge bamching kesang dibe kau pe zi Lal Krishna Advani ze nzenai kezingkeu zie 31 ntak mai ge Indiaram gu President Draupadi Murmu ne Indiaram ge heto hi ruage hulangbe Bharat Ratna heto hi pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu President Draupadi Murmu ne pe ki ge wangchang ze Bharatiya Janata Party, BJP leader Lal Krishna Advani ze pe ki gene heto hi, Indiaram ge heto hi hulangbe ze pei gai lei. Zai chipau hi ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah, zaine Bharatiya Janata Party, BJP National President JP Nadda du bam lei ze kacheu de lei. Zai AAP leader Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze Delhi ge liquor policy case gene Enforcement Directorateme ne nîm nibe ziegene opposition Indiaram ge politicals kecham cham wang ze kaherobe India blocme bau ne ’nzenai ’ntak mai ge Delhi historic bam Ramlila Maidan ge protest tew ze rally bam de lei. Zai chige India blocme ne mega rally bambe ge politicals opposition India bloc ge kecham cham leadersme du wang gai, zaine Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal nâu Sunita Kejriwal benai Jharkhand gu Chief Minister Hemant Soren nâu Kalpana Soren du wang gai lau lei ze acheu de lei. Zaine chuna Indiaram ge state gu Chief Minister ze nîm nibe ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze Delhi gu liquor policy case gene nîm, zaine Jharkhand gu Chief Minister Hemant Soren ze kedei land mining scam lam gene nîm de lei. Zai chuna Indiaram ge state gu Chief Minister ze nîm nibe mina hangna Delhi gu Chief Minister benai Jharkhand gu Chief Minister ze nîm ne lei. Zaine North East State Assam ge Congress leaders mina hangchumme tattibe kam mai ge penui tabam gene resign tew lu ze BJP ge hero gai lei ze kacheu lei, zai chipau ruage mina hangkat â State Committee gu General Secretary kau lei ze kacheu lei. Zai mina hangchumme penui tabam gene resign tew lu ze Congress gene BJP ge hero gaime ruage mina hangna Jorhat gene ’ntarabepeu candidate Gaurav Gogoi ze wang kahenabe kau lei ze kacheu, zaine mina hangkat za Charaideo District Party Unit gu leader kedi kau lei ze kacheu lei. Zaine Delhi gu Transport Minister Kailash Gehlot ze Enforcement Directorate, EDme ne kecharangkâng lutewbe Delhi liquor policy scam lam gene sam kaneu de lei ze kacheu lei. Zaine Kailash Gehlot ne sa ze agencyme ne pechu sam kaneube leine ze kak kai de lei, zai agencyme ne pechu pie ze sam kaneube ze ’nduâ leu gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh State ge henaikum State Assembly election ’nta mak gene penui je ’nta helit ramme penui gu nomination raw lube ze withdraw tew dei dibe ziegene ’nta ra hangge nang mak ze uncontest gene BJP candidatesme duitat tibe hangkereu chang de lei, zai chipau ruage Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu benai pe gu Deputy Chowna Mein du la lei. Zaine pesuangka ge Income Tax Departmentme ne Congress Partyme je tax kecharangkâng pei ra hangge crore 1823 ranggaibe sam chî chang gai dei lube chângge crore 1745 pei ra hangge sam chî chang gai kakdai lei ze kacheu de lei. Assessment tingkum 2014 gene 15, zaine 16 gene 17 gu, zai chuna Income Tax Office tâ ki lam gene Congressme je tax kecharangkâng pei ra hangge ranggaibe pelane crore 3567 chang de lei. Zaine Pakistan kedei ge riâ ze kelak siabe ziegene kecharangkâng ze ’nggum chi le ra hangge Pakistan kedei gu Prime Minister Shehbaz Sharif ne petâu nang kesang makbe Federal Ministerme tebeitew wangbe mei zaine government gu function kahangibe bam ge senior authoritiesme wangbe mei kacheube ge ze kedei kangge kambe kegiebe carpet ze teitatew ta ra hangge nam ze kamtuâ ne lei ze kacheu lei. Aigene nemai railangbe keramkeu zie 1 tingkum 2024 hemamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.